Чӑвашсен пӗрремӗш хӗрарӑм-драматургӗ Ираида Петрова Нарс ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитрӗ. Ҫак ятпа Шупашкарти литература музейӗнче асӑну каҫӗ иртрӗ. Пушкӑрт Республикинчи Пелепей районӗнчи вӗрентекенсен ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ вӑл. Хӗрача пӗчӗк чухнех юрӑпа ташӑ тӗнчине туртӑннӑ. Ираида Петрова музыка тата театр енӗпе пӗлӳ илнӗ. Ираида Алексеевна пултарулӑхӗ 1955 ҫултан палӑрма пуҫлать. Шӑп ҫак вӑхӑтра вӑл чӑваш поэчӗпе Митта Ваҫҫейӗпе паллашать. Сӑвӑҫ пилӗпе Тӑван Атӑл журналта Пурнӑҫ ҫипне хутӑртӑм, Илемре анчах мар пӗрремӗш сӑввисем пичетленеҫҫӗ. Ираида Петрова хӑйӗн хайлавӗсенче чӑваш хӗрарӑмӗн пурнӑҫне, нушине сӑнлама тӑрӑшнӑ. Пӗр ҫамрӑк ун чухне пирӗн ҫутра вӗренетпӗр. Вӗсемшӗн те пӗр чӑваш литературин пуласлӑхӗ ҫавӑнпа пулин те вара ҫавӑнта пӗрремӗш хут икӗ хӗрарӑмпа тӗл пулсан те эпӗ кӗтӗпӗр те икӗ хӗрарӑм калаҫса тӑраҫҫӗ пире курчӗҫ те савӑнса кайрӗҫ ӗнтӗ вот ҫамрӑк туссем теҫҫӗ ӗнтӗ. Вара ҫамрӑкраххи ваттине аппа тесе чӗнет. Ҫакӑ мана питӗ тӗлӗнтернӗччӗ. Вот килти пек ҫемьери пек калаҫаҫҫӗ пӗр-пӗринпе. Шӑллӑмсем тетӗн ҫак активлӑ калаҫаканни Ираида Петрова пулчӗ. Ыйтать, эсӗр те мӗн ҫыратӑр ӗнтӗ, ҫавсене ыйтса пӗлетӗп, ҫапла калатпӑр, мӗн тӑватпӑр. Унтан вара тепӗр кунне унӑн сӑввисене писательсен союзӗнче сӳтсе яврӗҫ. 1969 ҫулта Ираида Петрован «Тятюк» ятлӑ пӗрремӗш кӗнеки пичетленсе тухать. Ӑна республикӑри литература конкурсӗнче чи лайӑх ача-пӑча кӗнеки тесе палӑртаҫҫӗ. Хушамачӗ пирки Нарс. Вот шутлӑр-ха эсӗ, псевдоним тупнӑ Нарс. Нарспи пур. Пи кӑна ҫук, ыттисем Нарс. Мӗне пӗлтерет-ха Нарс? Хӑй калаҫчӗ. Малтан эпӗ нар кӑна тесе калас тесе шутланӑ вӑл. Нар тени вӑл ӗлӗкхи сӑмах пулнӑ, вӑл хӗвел тенине пӗлтернӗ. Нарспи ведь вӑл хӗвел пики пӗлтерет. Вара сӑ хушсан нарс тесен те хӑйне вӑл чӑнласа та хӑйне иккӗмӗш нарспи пек туятчӗ. 1973 ҫулта Ираида Нарсан «Телейпе илем» пьеси пичетленсе тухать. Тепӗр тӑватӑ ҫултан ӑна Чӑваш академи драма театрӗн сцени ҫинче лартнӑ. Ҫак пьесӑна пултарулӑх каҫӗнче те аса илчӗҫ. Каримала! Ыр ҫул сунатӑп. Атӑла курсан манран салам калама ан ман. Кайри мала. Эпир ҫунатсӑр. Ираида Петрова пирӗн хушӑран 30 ҫул каялла уйрӑлса кайнӑ пулин те унӑн хайлавӗсене тӗпчеҫҫӗ, вулаҫҫӗ. Пушкӑртстанӑн чӑваш энциклопедине ҫырса пӗтертӗмӗр. Пысӑк. Манӑн, мана ҫырма тӳр килчӗ ӗнтӗ унӑн унта пирӗн комиссарсем те пур. Хӑйсен миллионсен шеллемесӗр кӑларатпӑр теҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫав ҫуллана ҫав энциклопеди тухать, Ира Алексеевна ларса хутӑмӑр. Илемлӗ ларать. Надежда Кириллова артист Ираида Алексеевнӑпа шкулта вӗреннӗ чухнех ҫыхӑну тытнӑ, ҫырусем ҫӳретнӗ. Мускавра вӗреннӗ чухне ун патне хӑнана та кайнӑ. Надежда Мефодьевна ҫитес вӑхӑтра Ираида Нарсӑн хайлавӗсенчен хатӗрленӗ литература каҫне йӗркелес ӗмӗтлӗ. Хӑлхам пӗрмай сан сассуна кӗтет, чӗрем сиксе тухас пек кӑлт-кӑлт тет. Анчах пӑратӑп эп санран пуҫа, вӑя пухса тартап санран куҫа. Ираида Петрова пултарулӑхӗ тӗрлӗ енлӗ пулнӑ. Асӑну каҫне писательсемпе театр ӗҫченӗсем ҫеҫ мар, юрӑ-ташӑ ӑстисем те хутшӑнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Леонид Клейман.